Pemirsa, memeriahkan kemerdekaan RI ke-80, ratusan warga desa Kedung Kendo khususnya di RT 15 RW 5 menggelar karnaval keliling kampung. Acara tersebut diberangkatkan Wakil Bupati Sidoarjo Mimi Idayana. Warga desa Kedung Kendo khususnya di RT 15 RW 5 antusias mengikuti karnaval keliling memperingati kemerdekaan RI. Karnaval diberangkatkan Wakil Bupati Sidoarjo Mimi Idayana. Wabub berpesan masyarakat menjaga kerukunan dan jaga kebersihan kampungnya agar terhindar dari bencana banjir. 2, 3. Alhamdulillah antusias masyarakat untuk merayakan setiap tahun merayakan kemerdekaan yang ke-80, antusias masyarakat sangat luar biasa ya, dengan kesenian yang unik-unik, dengan riasan yang unik-unik masyarakat. Sementara Makruf Ketua RT 15 RW 5 Desa Kedung Kendo Kecamatan Candi mengatakan masyarakat cukup bersemangat memeriahkan kemerdekaan, terutama kehadiran Wakil Bupati Sidoarjo. Ya, kami dari RT 15 Desa Kedung Kendo Kayen Candi